Si on lui avait dit que la jalousie pouvait pousser des filles à creuser un trou juste pour l'y enterrer, elle en aurait ri. Mais maintenant, avec du recul, elle comprend que l'envie porte le sourire le plus doux et parle avec la voix la plus tendre avant de frapper. Elle s'appelait Ogma. Dans son petit village, on la surnommait la beauté des dieux. Elle n'avait jamais demandé ce nom. Elle ne voulait pas attirer l'attention. Pourtant, dès qu'elle a été assez grande pour aller chercher de l'eau au ruisseau, le monde a remarqué sa beauté avant même qu'elle ne la réalise elle-même. C'était la fille unique de ses parents. Ils n'étaient pas riches, juste des paysans modestes avec une petite case entourée de champs de manioc et d'ignames. Sa mère, était une femme dont le rire rendait les mauvais jours plus légers. Son père, lui, était un homme travailleur, qui croyait que le silence réglait tout. La vie n'était pas parfaite, mais elle était paisible, jusqu'au jour où les opinions des autres ont commencé à façonner sa réalité. Le problème a commencé doucement. Chaque fois qu'elle passait sur la place du village, certaines filles gloussaient et chuchotaient. Au début, elle pensait que c'était innocent. Mais un après-midi, en allant chercher de l'eau, elle a entendu l'une d'elles murmurer. « Regarde comment elle marche comme si elle possédait tout le village. Juste parce qu'elle est jolie, elle ne veut pas les regarder. » Anna, Olivia et Banta. 3 filles qui agissaient toujours en meute. Leurs regards mêlaient amusement et poison. Ogma souriait maladroitement, espérant que la gentillesse changerait les choses. Mais ce ne fut pas le cas. À partir de ce jour, elle devint leur sujet quotidien. On entendait des phrases comme « Beauté, belle fille », mais aucune réussite. « Tu crois que le prince va t'épouser parce que ta peau brille ?» Parfois, elles imitaient même sa façon de marcher. Elle rentrait chez elle en faisant semblant de ne pas y prêter attention, mais dès qu'elle fermait la porte, les larmes coulaient. Sa mère le remarquait toujours. Elle le remarquait toujours. « Ma fille », disait-elle en caressant doucement sa tête. « Même le miel attire les mouches jalouses. N'éteins pas ta lumière parce que les autres ne peuvent pas la supporter. » Ces mots consolaient, mais ne guérissaient pas la douleur. Être belle dans un petit village, c'était une malédiction. Un jour, les moqueries devinrent si dures qu'elle supplia sa mère de la laisser ne pas aller au marché le lendemain. Ney accepta, pensant qu'un peu de repos lui ferait du bien. Mais c'est alors que les choses prirent une tournure plus sombre. Les filles commencèrent à l'insulter, l'appelant « fille serpent » ou « enfant des esprits ». Elle murmurait que sa beauté n'était pas normale, que sa mère devait avoir fait un pacte avec un esprit pour la rendre attirante. Bientôt, d'autres villageois commencèrent à l'éviter aussi. Neu était furieuse en entendant ces rumeurs. Elle disait « Ils ne détruiront pas le nom de ma fille par jalousie. » Mais son père, toujours silencieux, lui conseilla de rester calme. Les gens parlent toujours, laisse-les parler. Il voulait y croire, mais c'était dur d'ignorer tout ça. Surtout quand même les enfants, au ruisseau, riaient derrière son dos. Après un moment, sa mère arrêta complètement de l'envoyer au marché, craignant qu'elle ne se batte ou soit humiliée. Elle restait